Сёлжғалық маққар привахар ховигин әлға әмбена нұқчебі оңышлареран Вайфонд ассоциацияс. Бүт чаряқца Заурбеков Османву, шолоник түншич Заурбеков Абу Хажву. Адат интернет-ресурсу бина цунхаам шай телеграм-мерч аккаунтях. Дин хляцн интернете дитенч ёзнш тёхол бигин хылтерло үш боқ ба оңышларер хош. Нохчичуен чуха чолқы министралан пресс-хуллақ бош тецачадина үшлетер ебақ дацатетина Кавказ реалин корреспонденту Хаттич. Интернете оппозиционер Абадиев Идрис Вюцчур соуц тюнгергерчар театран биншайн дахетина алгайчуч журналисту Евлоева Изабеллас жигархочу Загиев Мустафас. Садюзали хол сосацугуертнер Абадиев гар дитина Евлоевас Абадиевн улорч гергерчтык совещик телефон туатхелер сюек зоропнер публикация даяк албуш. Загиев Мустафа волч цабахн хилла Абадиевн гергернах. Сай материале ас билгалдақнер цамоқ ғалғачуч юқаралқойх сайтир шамбайын қылар. Ас термастера тершяхнер. Отнах цаболчарн хеттер цукепара ас динч дахедару шан репутациян зедин әл, дейтіна Загиевс. Абадиев гергарчарг шарқиле болар хахнер Загиевс үштун рейс цахылла. Дадахныш керанчуах социал машныш кахзорып неделер Абадиев Идрис алған протестех әлірг. Цорез воч бүтір лецныш шацант этош цахылар дахедеш. Теху Абадиевс видео қайқын баршир шайық амелден дац шец күзгніш цахыларын деша цадюш күкті айнерша шек қоудейнч кияқтшыл бош. Избағдыр түн адвокатура. Кюгин гранат иқарбағандол шей махвелла инерлы майор чейняхыл тэмхи хамч ал журналистшк шинритин хаамбина өрсичуен тем министралан пресс-хулла қош. Гуманитар акцияда аяхна өрсичуен машини ковр юх-юғч заманчуах неқтях иққана кюгин гранат. Чевншхылы қа өрси эскархочун царихца қылғына. Дитрях веллакбу тғайелхи толч юғарч эскре бюрелдечун ғовсвол инерлы майор Гладких Вячеслав. Иштбу Машу радион тахархамш, ошқы беш шүйір боустыроюшу тхасайтя социал машнышка.